Aduh. Aduh. Wah, jos tengan. Oh, bro, pemandangannya bagus banget. Aduh, yes, di situ itu. Nah, bro, Beyong di sana, bro. Beyong, bro, kita tangkap, bro. Ini dimakan, bro. Ini ora gelem mangan. Ndak tok. Masih, bro. Masih. Tandanya beyongan. Ini we. Makan gitu. Kayak dikejar, mana dikejar. Isi. Iya, kayak bro. Oh, kena Edron. Nggak mau makan. Nek Beyong nggak mau makan, Nek Beyong. Kayak cik masih bro. Tabrak. Oh, nek banter ya mau mangan. Iya. Berarti kayak mau enak. Mau bro. Wah, mau hujan nih, kok ngiup ngendi nek hujan. Dimakan nih. Kena. Kena bro. Aku kena entek bro. Iya cilik apa-apa bro. Tapi kok jerone isi yo? Dapat bro, indukan ya, tapi kok enak isinya. Segini kayak sudah beranak kok terus gendut ya, apa anaknya yang jero. Masa
apa ikan yang berbeda. Kita lepas karena beranak. Pergi ya, pergi ya.